Nang cu siangpahrang thinhennak tang ih umtu na si lo, siangpahrang ih mithmai ṭha cotu sawn na si. Nitin Manna, March ni 25, 2021, tlawngkai ni li. Siangpahrang cu na parah a thin a heng lo. Siangpahrang thinhengnak cu kiosa huk bangtuk a si. Sikhalsehla a zaangfahnak cu hrampi parih daitla bangtuk a si. Thufim, bung 19, cang 12. Baibal in khawsia cu a huk reromi kiosa bangin mi bum ding a hawl rero, tiin in sim. Asinain cuti vekin kiosa rilrawng vekin a cangvai ruangah na khuaruah a har dah maw? Baibal sungah kiosa huk timi in a sim duhmi cu siangpahrang a thinhennak a si. Siangpahrang ih thinhennak cu kiosa huk bangtuk a si. Thufim, bung 19, cang 12. Curuangah Satan cu kiosa vekin mi deh hawl in a huk rero a si. Thinharnak lo pek a tum tinak a si. Cule Pathian cu ka parah a thin a heng tiin na zum asile, Satan cu ka awk ngah zo a lo ti si ko. Pathian cu na parah a thin a heng asilole a lungawi lo tiin na ruat caan ah a lo duhdawtnak parah rinngamnak na nei lo tican a si. Cumi ai ah ṭihphannak le thuṭhen ding sawn na parah a tuah dingmi na ruat sawn tinak a si. Cutikah amah hnen ihsin lamhla ih um na duh, a thinhennak na naih ngam lo. Asinain thutak cu hitin a si: Pathian cu na parah a thin a heng lo. Mawhpalnak na neih pang hmanah thu lo ṭhen nawn lo ding. Ziangahtile cross parah a Fapa ih taksa rori ah thuṭhennak a lo tuah zo a si. Pathian Tuufano Jesuh cu na hrangah mei-ur thawinak a tuar. Curuangah a si, ka ti a hal, tiin a au. Johan bung 19, cang 28. Atu ah daan pakhat, the law of double jeopardy, timi a um ih misual pakhat parah voihnih a bang awmi thuṭhennak tuah a theih lo ti a si. Tuni ah Pathian thinhennak mei-alh cu na parah a thleng nawn lo ding, ziangahtile a Fapa parah cross ah a thleng zo a si. Na sualnak cu Pathian ih thuṭhen na si zo, Jesuh ah a si. Duhdawtmi rualṭha, curuangah atu ahcun Pathian ih thinhennak tangah na um nawn lo ih Pathian ih zaangfahnak tang ih ummi na si sawn. Pathian mithmai ṭha cu zing tinten daitla bangin na parah a tla a si.